Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya udah bentar gua ambil ijazah lo. Udah kagak usah Wan Haji, kasih tukang gorengan aja buat bungkus bakwan. Iya Wan Haji, ijazah palsu ini kakak. Iya Wan Haji, assalamualaikum. Ayo leh. Waalaikumsalam. Demi masyarakat gak ada yang harus dipalsu-palsukan. Semuanya harus transparan dan adil. Demi kesejahteraan masyarakat kampung sensasional. Merdeka, merdeka, merdeka. Kagak mengapa dia. Gua kagak jadi RT. Yang penting Milan kudu juara lah. Biar ngurus apa-apa aja gampang sama temen. Gampang kalau dia denger Dan. Tapi kagak mengapa dah. Yang penting kita kudu dukung teman kita. Kali aja kita diangkat jadi wakil RT sama sekretaris RT. Iya nggak? Wah, pas banget ada lu berdua. Nih buat lu nih beli rokok sama kopi. Tapi jangan lupa lu nyodok gua, oke? Okay? Udah kurang ini Pok. Masa cepet kalau sama ade mah gope Pok. Gue jitak pakai biatako lu pala lu. Masih mending gue bagi lu. Iya, tersiang ngikut pawai Den lai. Iyalah, pemilihan RT pakai pawai. Muter kemana kalau pawai? Muter sini-sini doang, jalan kaki. Capek Pok. Kalau ada uang bensinnya kali, gue rada mau kalau diajak. Wan, gue juga mau banget. Gue lari, bawa bendera muka lu Pok. Dah, olok. Ya udah, ntar gue tambahin dah gocap. Iyalah, gocap mah Pok, kagak dapat apa-apa. Belum beli rokoknya, belum jajan es sama nasi padang. Lah kurang Pok. Agak mau modar apa lu, pala banggol. Itu kan udah gua kasih duit cepet, uang muka dah. Ini mah buat bini gua Pok yang cepet. Yang gocap mah buat gua jajan. Iya Pok, udah pasti bini gua nanyain serangan pajar Pok. Salah nebak ini gua mah. Ya udah ntar gua kasih cepet lagi. Tapi inget Den, coblos gua, jangan yang lain. Kalau sampai gua kalah, gua agak anggap ade lagi lu sama saudara. Lah, ngapa jadi bawa-bawa keluarga, Pok? Buset. Emang yang nyoblos gua doang apa berdua? Makanya dukung gua biar menang. Udah, gua mau nyari masa lagi. Wah, kakak. Lumayan buat ngopi ntar malam. Rezeki emang selalu datang di waktu yang tepat ya. Terus kita dukung siapa Den jadinya? Tetap Milan. Kakak. Wah, kebetulan ada saingan gagal. Nah, gimana kalau kalian jadi tim sukses saya? Ayo dipikir secara logika. Kerajinan menanan teh. Sama aja gua ngebantu lu menyengsarakan warga. Gua udah bosen banget teh sama lagu lu. Gua juga pengen nyari pemimpin yang adil dan beradab sesuai Pancasila nomor 2 teh. Iseh, nomor 2, nomor 4 meden. Nomor 2 apa 4 ya? Gimana saya mau adil? Kalian aja nggak tahu Pancasila. Kemanusiaan adil dan beradab itu sila kelima, kepriben. Mata lu. Nomor 5 mah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia meden. Wah, kagak beres ini dia. Bener Den, Pancasila nomor 2, kemanusiaan yang adil dan beradab. Seingat gua. Sudah, kenapa jadi bahas Pancasila? Uang sekarang juga Pancasila cuma jadi bahan pajangan doang di gedung DPR. Wah, kagak beres ini dia. Pantas korupsi mulu lu. Mana bukti nih kalau saya korupsi? Sudah, kesampingkan saja dulu soal korupsi. Sing penting saya mau bagi-bagi rezeki dulu. Ini buat kalian. Nanti siang jangan lupa yo ikut di barisan pawai saya. Permisi. Wah, Lai, 200 Lai. Lemah amat iman lu Den. Sini gue pulangin aja duitnya. Tadi ada orangnya kagak mau dipulangin. Bisa buat akal lu, kepala singa. Sini ya. Lagian ya, kalau kata Presiden Praproro, kalau ada yang ngasih duit mah ambil aja meden. Soal milih mah terserah kita. Iya juga sih. Ayo dah kita ke rumah Milan Den. Lah, kuy. Kali aja dibagi lagi sama Milan. Yaelah, Milan mah jangan diarepin meden. Cukup dukung aja kita, kagak perlu duitnya. Iya bang, kayaknya kita kagak bakalan menang dah. Buset dia malah melongo. Bang! Buset, ngapa sih nyalu? Neng malu bang kalau ketemu orang di mana-mana dipintain duit mulu. Hah? Selingkuh sama tukang jamu. Ya ilah, ngapain jadi ke tukang-tukang jamu sih? Neng bang, dipintain duit mulu bang kalau ketemu orang. Ya udah, ntar gue yang bayar tukang jamunya. Iya, nya lu, gue malu masa kalau ketemu orang dipintain duit mulu. Au ah, gue yang curhat jadi dia yang ngeluh. Lah, duit dari mana gua? Lu sih lagu-laguan, pakai segala gua disuruh daftar jadi ketua RT. Malu kan dipintain duit mulu sama orang. Habisnya udah kelanjuran. Bagaimana ya? Tuh, segala bikin janur. Bikin spanduk aja gua dimodalin sama Haji Iwan. Aduh, nyalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong toing, entong kauk. Ngapa dong? Kagak cing, lagi pengen ngobrol doang ini sama Mang Milan. Kirain mau minta duit kayak yang lain. Buse, justru saya pengen modalin Mang Milan ini cing, 10 juta. Udah, jangan uuk. Gua gak mau berpolitik uang. Biarin warga yang pilih pakai hatinya masing-masing. Nah lu denger apa gimana nih dia? Ini yang gue demen ing, pemimpin begini. Kalau soal urusan duit denger, tapi kagak mau curang. Udah kalau dia kagak mau, boncing aja sini buat beli beras, Uk. Kebanyakan cing, 10 juta. Gope aja nih buat beli beras sama kopi. Alhamdulillah, gue doain biar cepet-cepet ketemu jodoh lu, Uk. Ketemu jodoh mah sering cing, tapi bukan jodoh saya. Wah. Ya udah, gue beliin kopi dulu ya. Kalian rokok celonya lu. Kagak denger, lagi pakai headset. Mang, ntar siang lu ngadain pawai apa kagak? Pawang, pawai kali. Emang siapa yang pawai, Ing? Iya kan kata saya pawai, Mang. Dah, pawai, Ing, pawai. Ngapain ke pawang-pawang sih lu? Emang gua pawang ular? Udah matan ah. Pemilihan RT udah kayak pemilihan lurah, pakai pawai. Tahu, gue juga bingung, Mang. Abisnya Cing Leha sama RT Medet ngadain pawai, masa lu kagak? Udah nih, pegang 10 juta buat modal. Kagak usah. Udah duduk aja sini, nyantai. Menang syukur, kagak menang ya wajar. Udah kita kongko aja sini, sembari nungguin kopi. Lah, mana ini yang lain? Tahu ih, giliran dibagi duit aja udah kayak memeri diempanin, pada kumpul semua. Giliran disuruh capek dikit aja udah kayak banyak kekenyangan. Waduh, salah masuk kandang gua. Lah, lu milih siapa emang, Ming? Mang Milan everything forever lah. Hus. Sana lu, jangan ke warung gua. Awas lu kalau ngutang sama gua, kagak bakalan sudi gua ngelayanin lu. Lah, emang warung lu doang, Po? Di ledek. Belum pernah keselak bulu ketek banci ya? Warga guntai alias warga ilegal. Emang lu boleh nyoblos? Lagi pakai baju waleha. Catat baik-baik ya. Mau nyoblos atau enggak? Itu Tante Leha itu orangnya baik dan suka berbagi. Jadi Eke ngefans sama beliau. Wah, gue curiga nih. Pasti Waleha beli kertas suara nih buat warga ilegal. Ngaku lu. Berisik lu, Meng. Jangan sampai gue perkosa di sini lu ya. Ih, wow, atut, kabur ah. Aduh, pemaksaan ini mah. Malahan bajunya kecil banget ini. Kagak ada yang gedean apanya? Udah habis, Wer. Udah pakai aja dulu. Ayo udah kita keluar. Tim gue udah kumpul ono. Oke, calon warga-wargaku sekalian. Saya sebagai calon ketua RT Kampung Sensasional akan menjadikan Kampung Sensasional ini sebagai kampung FYP. Sebelum kita pawai, kita yel-yel dulu. Nggak punya duit, Limpah solusinya. Nggak punya beras, Limpah solusinya. Nggak punya lauk, Limpah solusinya. Lipe solusinya.